Kalau bener murid ane, ente harusnya pinter. Makanya jangan cabut mulu kalau sekolah. Lah, makanya aneh pinter, aneh kabur mulu dari kelas bapak. Bapaknya aja nggak bisa move on dari murid kayak aneh. Yaudah nih, tebak-tebakan terakhir. Iya. Kebo kalau lagi jalan, kakinya ada berapa? 4. 6. Hah? Lah kan bapak ngintilin mulu di belakangnya. Makanya Pak, ada sesuatu bisa dari makan kebo. Ini kucing. Bukan ente ke kebo tuh. Jadi gimana nih? Ente masih mau ikut Pak Guru ke sekolah nggak? Iya, ikut aja kan. Kan di sekolahan kan ente diajarin adab supaya nggak biadab. Iya tuh bener tuh Kai, dengerin nih Cang Al. Juga ya. Yaudah deh, saya tetap ikut bapak biar saya ada adabnya. Nah, belajarlah situ. Masa depan masih panjang, mumpung masih muda. Nanti nyesel loh kayak Bang Ahok. Susah nyari kerjaan pas di hari tua. Oh. Udah, kita friend ya Pak. Iya. Emang dia doang, kita juga punya. Iya, situ. Coba, aneh juga pengen lihat dong. Siap Den Al. Siap satpamku. Thank you.